Kardom, don marli. Pini neli kaningje dunji pu alam abangke Karbi Anglong Hemprek apharman Delhi rongsopi along an dharna dodamji mate kachesong damji pusi Ojit Timung lapen kaprek kaprek asong atum tame dolo, lapen KSA Inglongpho Mirjeng Kro tame dolo. Lasi ladak kaprek kaprek asong lapen organization atum do-o. Lasi neli pulap ke un-elo. Sitame Ojit Timung kaningje abangke Delhi rongsopi along an Karbi Anglong apharman mate Karbi Anglong akar-inei Hemprek mate Article 244A laso kapachunji aphan Delhi rongsopi an mate Delhi rongsopi along Hemprek apharman dharna dodampo. Lasi laso Hemprek abangke Karbi Anglong atum tame mate Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dimasa arat atum tame pini an kachesong dolo, lapen kithi kejang tame dopiklo, lapen Hemprek apharman mate Hemprek amen pen areng ahu keso atum tame dolo. Lapen nonpu an tame Hemprek abangke anuttin abangphu bangphi tame Hemprek alam abangke ningjever, lapen aparty tin tame Hemprek alam abangke ningjelo. BJP atum tame Hemprek amen enlo, Congress atum tame Hemprek amen enlo, ASDC atum tame Hemprek amen enlo, lapen non regional party kangtang kring lake APHLC atum tame Hemprek amen ke enlo. Laso along abang kadokave aparty tame chingrum thekthe, lapen non kedobom BJP sorkar tame latum ke Karbi Anglong arat kekroi pamelo, lapen long 26 homosti latum tame BJP si chepahai laplo. MAC punoi, MLA punoi, MP punoi, lapen non Karbi Anglong Autonomous Council along CEM tame Doctor Tuliram Ronghang lo, lata BJP pen lo. Lasi BJP party tame la-an kangtanglo, council ta BJP lo, state ta BJP lo, central tame BJP lo. Lasi non kedobom a BJP party mate Team Karbi Anglong pu kachepu atumsi Hemprek kevan nangji pulo. Sitame non ke rat aphan Hemprek amen pen pini an pachobei ason dokoklo. Neli tame political amonit kalidet apot nelamsi ningjedun thekchotlo. Sitame neli ta Delhi rongsopi an ke Hemprek kehangdun pu dharna kedodun pu ke avela. Sitame ning abangke Hemprek longlok te pusi mathalo. Sitame non Team Karbi Anglong kachari atum tame alanglitum matha chikirla pen Hemprek amen en pame pen alanglitum Hemprek hangvet lapen non kedobom MP Amarsing Tisso aphan Delhi rongsopi along lapen Parliament along alangliphan Hemprek alam paningjedun pen Karbi Anglong arat kesung keboi than nangpo lapen arni dingklui pen kachesong lapen monit tame pini an apran kedam nang dolo. Laso aphuthak alangli thandun te Karbi Anglong tame Hemprek kelongji ke der-o-e prapjunji lapen kachesong tame pini an ningkan dolo. Non tame Delhi rongsopi along an ke dampo lapen laso kedam along Karbi Anglong tame pini an amuluk dopo lapen Ojit Timung tame pini an kechepaduklo Hemprek apharman. Sitame inutvet banghini vet kedamle Hemprek kelonglokji pu ta kali. Lake isi Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dimasa ning isivet pen kedo pensi bang tame Hemprek nangpiji lapen ilitum tame jutang jubat lapen hako pen khei barim lapen khei so puke nangchinilo. Lasi ilitum aphan tame Hemprek abangke aphrang pen nangtokpi kangdetlo Article 244A Karbi Anglong lapen Dimasa. Lasi district kethom tame ilitum aphan Hemprek nangpiji pu ajakong ke dolo. Sitame Arleng kethe atum election pen kehai abangphu atum abang Hemprek abang hangdunledet amatsi nonpu an ta Hemprek kelong abangke derklui asonlo. Lasi non Delhi rongsopi along an Hemprek apharman dharna kedodamji pu along neli ahin pen tame ning karonglo lapen laso kachesong along jongsi chundetlo pulote Karbi Anglong tame isi ning karong asonpo lapen Hemprek kehangdam along party dhorom chipupi pen pensi Hemprek tame hangdam nangpo lapen ilitum Karbi Anglong tame tribal do-o, lasi kadokave tribal aphan tame hangpon lap asonte mesenji. Karbi Anglong ke Hemprek kehangdun puke neli karjulong pame ke Doctor Jayanta Rongpi, lake ex MP lo, mate abarim MP lo. Laso MP dobom ahutsi Parliament along tame penang an Karbi Anglong arat kesung thanlo lapen Hemprek tame alamso apor ke alangli ningjedunlo. Lasi halaso ahut asonson a-MP si non tame Amarsing Tisso tame ningjedun nangji apotlo. Sitame non ke Karbi Anglong si alangli abang lam abang thanponchot lapen Delhi rongsopi along anke alangli Hemprek abang thandundedet. Lasi inut MP pulote lake Member of Parliament, inut Parliament along a-member lo. Lasi alangli Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dimasa arat akesung pulote lake jok ta chinilo, Hemprek mate Article 244A lo. Lasi non kedobom MP Amarsing Tisso tame Hemprek apharman abang lam thandun pame pen itum kachesong tame penang an ningkan dolo lapen kithi kejang tame dopiklo pu alangli thandun pen, thandun pame pulote Karbi Anglong arat akesung tame Central Government atum tame chiniji lapen ilitum aphan nangketokpidak Article 244A, lake Indian Constitution alongsi nangtokpidaklo, mate Bharat kachari alo alongsi nangtokpidetlo. Lasi abang tame ilitum aphan nangchini pame lapen non hetli laso Article 244A ke nangketokpik ang kalilo. Indira Gandhi Prime Minister chobom ahutsi Article 244A mate inglong akhei aphan tame monisi ke Hemprek pinangji pu Bharat kachari alo along mate Indian Constitution along nangtokpik angdetlo. Lasi ilitum la-an apower kedo mate la-an ajakong kedolo. Lasi ilitum aphan nangkepipedetji pu alam ta ave. Lasi nangpivekji. Lasi ilitum party dhorom chipunanglo, ning isi donang. Lasi Hemprek le kelonglote ilitum tangka maha tame Karbi Anglong mate itum alongri alongsi nanglepo. Assam state tame apoisa abang ke nangthakdundelo, direct funding lake ilitum Karbi Anglong si nangle thorpo. Sitame non ke ilitum Autonomous Council cholang. Lasi Assam under lang, lasi Assam asor pima nangkepingkhat alingsi ilitum Karbi Anglong asor tame tevardun nangkok tilo. Lasi Assam under kedodun nanglo, lasi ilitum kaike tame Hemprek kangthim lapen ilitum longri do, Karbi Anglong 10,434 square kilometer do. Lasi ilitum alongle do, hako pen tame phisar phusar adin pen tame kedo barimlo, lapen ladak ke tribal area, hako pen kedo a-tribal atum an ke dolonglo, lapen non aphi kevang a-tribal atum an ke tribal puvoiphit tame dolongle. Lasi ilitum kadokave Karbi Anglong arat tame Hemprek apharman abang ketingne nangne, lapen monisi ke ilitum Hemprek abang palongvek nangji. Lasi neli tame Karbi Anglong mentusi Hemprek kelongji ma pu laso ketheklong kangtung neli tame ning karongpiklo. Sitame anuttin arleng thitum tame Hemprek alam abang keningje omat, Parliament arlo along ke Hemprek alam kaningjedun abang ketheklong komri mate jumhek. Lasi MP mate ex MP lo, abarim MP Horen Sing Bey tame Hemprek alam abang ke ethe abang ningjedunlo. Sitame lapen aphi an abang ke Hemprek alam abang dojoi ingsamri. Lapen non aphi abang ke MP election tame nanglelo, lapen MP tame larchorlo. Non abang ke MP Amarsing Tisso si MP kibomlo. Labang tame Hemprek alam abang ke thandunde pen lang. Lasi Hemprek kehangdun pulote inut MP Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dimasa, la district kethom pen a-MP Amarsing Tisso henlo. Lasi alangli tame kesung keboi alam abang thandun asonte Karbi Anglong aphan tame Hemprek kepiji abang ke arni dingdelo, longdap prangji. Sitame non ke Karbi Anglong arat aphan isi kapamanghu asonsi mandetlo. Election aphranglo pute Hemprek alam thanpo, lapen haidetlo pute Hemprek alam abang ke dojoi titi. Lasi neli pini kaningjedunji pu alam abang ke Karbi Anglong akar-i nei Hemprek mate Article 244A Delhi rongsopi along an dharna kedodamji pu laso aphuthak si neli pini than paklar ponchotlo. Lasi neli kaningjedunji pu alam tame pado thekthelo. Morning keprek kesong thuna. Kadokave aphanta kardom.